Mafunso, mwana anu wamkazi ali kuti? Ali kuti? Ndi amene Ileyo. Chidhodhana. Last born Omega. Alright, ase ndikufunse mafunso awiri, undiyankhe. Ungandiyankha 10 pin? Okay. Ungandiyankha 10 pin? Funso loyamba, John Chilembwe anamwalira ali ndi zaka zingati? Nanga Kamuzu anamwalira ali ndi zaka zingati? Ali ndi ana angati angati? John Chilembwe anamwalira ali mwana mmodzi. Chaka 19 daya line zindoti ana Kamuzu. zingati? Anamwalira ndi zaka zingati John Chilembwe? Ana ndi zaka 40 chakuti. John Chilembwe. Kamuzu? Kamuzu anamwalira ndi zaka 70. Eh? Ndakhoza kusalini. Eh? Ndakhoza ine. Wakhoza? Timva Malawi chimene anene ngati wakhoza, eti? Eh. Alright, Dr Livingstone amene anadzayambisa machechi unoko ku Malawi, achi CCAP chanchani, anamwalira ndi zaka zingati? Dr. Livingstone anamwalira ndi zaka 45. Anali okwatira, utsaukati? Anali okwatira. Koma mkazi wawo anali kunja. Anali okwatira, mkazi wawo anali kunja. Anamusiya, anabwera uko. Amene tasekeratu, sekeratu mwana, celebrate, celebrate mwana waine, mwana waine. Tikunena kuti mwana nkhawa inali yayikulu kwambiri, nkhani yacha Yamayeso. Nkhani ya mayeso, chimwana chene last born Omega, lero mayeso atuluka usiku. Imwene mwamenya bwa? Clean sheet. Kungoti clean sheet, mwana wakhonza, going to second year clinical medicine. I'm happy for her, the daughter Omega. I'm telling you, so I'm really happy for my daughter. Yes, we are celebrating for her. I'm telling you, wakhonza. Ndizimanyadilisa makolo mwana akakhonza, omadzati ndalama yake kupita penipeni. I'm happy also. I'm very much happy for my daughter kukhonza mayeso, boom, clinical medicine, going to second year. Thank you. Yeah. Ah, kabuwa anangotutsa ine fu, azango mandiseka, manditenga ine fu, anati ndina mtengo opanda futi, kuti ndikufusira pazandiwo zese neni mfuti. Ndikakuona ndimamona kupanga sanje izi mtima mwanga, pena nkumapanga suggest kodisoya ma player osavala majenzi, wandipirisa naso kamutu pamachesi. Mbali na thupi kulakalaka uswazi, mbali na thupi kulakalaka mkazi, thupi lagawanikana, lili divided, likufuna bei olo uli divided. Mtima wanga umakhala komwe personally, manyazi mbweri kakumana personally. Ndili divided, ndili divided.